Hello Mising réngam, appíngém kumríksudung, kumríksudung, takam ngok video kané réngam nolukolopé. Actually, silo nolum ngo ainé information ko bikol gídung kapéna émtomlo. Jondiki ngolukké appíngké jati dokké ngolukké opín ko kadung no. Émgarok so ngolu opín arang dung ngolukké jondiki Koman opín ko ngolukké lenna dung no. Appíngé takam Mising réngamé kinna dung Koman opín dé okkon émna. So ngolukké Koman Kumsung émna so ngolukké botta bottané tato gídung émgarok so bulum ngo kangkinsubopé émna silo video sém ngo bonai duna. Lokké kai kangkinsupolai ngolukké jondiki Koman Kumsung sokké tato gídídé. Let's go. Katil data video. Ngoi lupo bro. Ngok amíné Sosor Koman émtai. Ngo State Bank lo sakori dai. Chief manager pé retire la, manyang 2 bosor ko imanga iyébo February tu lo. Gígoto gutei North East tu. Oxom sim nyingap gel Arunachal, Nagaland, Manipur, Karbi Anglong, bolo sim. Kokrajhar bo gígotoka. Itanagar ko bolo side tu tumkabo. Édé dula ila ila, obosse ngo Oxom so prai sakori prai nasake. Dei, to Gogamukh so bulu Ghilamara so bulu ngo dupa to kuma. Édé dudu omoi to bulu olop bipugil gilang ko so gilat to kuna ko sokida di pakang. Ngokké jaga katok man Dhemaji to man Lakhimpur to pamam palanam nane. Édémpin branch pé. Aku mala, ngo tani kangkin to man sam. Matric pass mane pass gelam. Degree lang gelam, Lakhimpur Commerce College pori gelam. Banking lo ako odegom mane ngolu bank lo gal kadung ai. Poisa samnam dém. Scholarship lalen to impress hoi gol ngo. Ngo sé sakori sim mapai. Di, scholarship lalen to poisa samnam eight hol ge last to eight sakori palu. Kumpasudung dé ngolu Koman sim. Ngo amíné Nigang Dilip Koman. Ngokké dolu dé Balimé dogelai, supak ngo Gogamukh to duda. Odokké sé ngolu Koman opín sém. Ngolu lekem ngo dé Congress sorkar din do EC doka MAC do. Odokké sé Koman opín sém té ngolu lalenka 12 son do. Supak ngolukké 12 son do lalen nam dé 12 bosor ko. 12 bosor. Odokké silo sim dolu ngolu dudin ko dunggelam kangkinsuma dungai. Silo kangkinsuka ko gídung. Aru édé ngolu kaidam kapil lalen duji édé doyin ko kubika ko gídung. Édé bo. Appíng kumpasugelam. Ngo amin Robin Koman émtung. Supak Koman opín sokké sadharon sompadok ko ngom daitto korung. Sob gínam agom to lutagai bo ngo ukuma Gogamukh Moina Parate. Édé po na. Kumríksudung, ngok amin Mobiram Koman. Ngo Jongki Pangna High School master ido, ngok dolu Moina Para. Agélo baba jana supak Moina Para. Aru Koman opín lo ngo vice president. Kumríksudung, silokké Taku Tetere sokké ngolu ধাৰাবাহিক সজাগতা কথা সভাৰ কাৰ্যসূচীত মানে উপস্থিত আছে সভাৰ সভাপতি মহোদয়। লগতে ngolu Oxomiya pé to lutelík dakbo na. Ngolu kangkinai dakbo appíngé, ngok aminé Bisturam Kaman, dolu dé Taku dolu, ngo si Kini Kebalok সদস্য। So, guys, appíngé kangkinsupolai tato bulu okolokké gídosong. Tato no okolok agote, okolokké gídung tato no? Ngo Gogamukh tokké gídung. Amin okkom dungan tato? Ngo aminé Nigang Dilip Koman. Acha. Tato sé jondiki ngolukké no, sé Kaman Kumsung. Émgarok sé Kaman Kumsung okolo gangé sémpé ngolukké sé Mising réngam sokké pé sémpé lalen péna pé bori. Ajo no édém lupo bitor réngam. Mane ngolu tu ko tu lupol gíkang ibo mana. Ngolu megang mane ei Jatiram Koman dei. Acha. Gotike ngolu Koman Kumsung ké sémpé pé lalen tung. Ngolu Koman Odia tokké buroli bopé. Je ngolukké ngasod ko dudak. Koman ngolukké kamané omang ko, ba ramné kinam légapé, aru ngolukké ainé ainé omang mane poriné ko mane doctor, engineer ko poriné ko dung, ainé ainé ko ininé ko dung, odolo poisang ko, amir ko kakuma bidak, édé bidak dung ngoluk sé Koman opín sé, édé Koman Kumsung dém lalen tung, odolo ba ngolu, mane ako pinyi ko mane hoilam binam légapé, ngolu édé Kumsung dém lalen tung. Thank you, tato nokolopé, odokké sé, tato kolopé sin, tato nokolém sin, ajoko Mising réngam nok porisoy dém ipo bitai. Okolokké gídung tato? Mane, ngo té Gogamukh to gídung, ngo sé Kini Kebala abu pé dung supak, ngolu opín sokké. Odokké Sé jonniki ngoluké kaman kumsu sém sémpé je gílen bola, daglen bola, tatono supak kam suda sinde. Ma sém aipé ngo mépodung, gotike sé kumsu sok uddesyo, lokkhyo uddesyo dé belek, ngolukké kristi, sanskriti, sikka, dikka, sastro. Édé ngoluk sé opín sé kapé solai pélai ide je, mane 2012 son do bosor gothon takai, odok aim kídí dé objection kídí supak ngolu asa sopé bujila ngolu godung. Mane bidum sudagom ngoluké ibom lagidak, kintu sé kumsu account so mane kumsumala, dolu dolu lokké dé kumsumala, loko loko aipé ngasod kada. Acha. Supak omoi omoi kolo ngoluk sakori bakori ine botténé kané kídí bida. Kintu omoi do édémo bulu bare bare. Supak ako koya daga adai da. Dédé ager gerra. Ngolukké sin mane uddesyo kídí dé karjosuchi gasong ko duda golo tolop gonam ko. Acha. Dei, office ko sin mopénam pida. Eto. Gutei eri dé ngoluk uddesyo sé ngoluk opín sé. Ngoluk koman émna lusunam kídí sé, bulu uttoron unnotir karone. Acha. Odo unnotir ki ki ase? Sikka, dikka, sastro, édém bulum na. Acha, édém bulum na. Poripati pé dunam, ménam, sangnam, appí, eitu ngolu lahe lahe bulum pass kori asu. Acha, thank you, tato. Nokkolopé sin. Tato kolopé sin, ajjoko. Atimang tato. Okay, tato nokkolopé, ngolukké jonniki koman opín émna dung no. Sé koman opín sé keson dokké dung baru sémpé jotmo kan. Sé koman opín sé ngo 1912 dé dokképé so arombo so, ejukko ikabo 12 bosor man hol. Acha, acha. Koman opín lalen nana. Acha, acha, tato nokké amin dé okkom dungane, okolokké gídungane? Jatiram Koman émtak. Oh, Jatiram Koman. Thank you, tato. Nokké sé tato kolopé sin. Tato nok porichoy dém ipo bitoi. Ngo Gomukh tokké, ngok amin Robin Koman. Robin Koman. Ngo koman opín kéba sokké kébang bíng. Oh, kébang bíng. Acha, tato kolopé sin. Namaskar dei, ngokké Mobiram Koman. Ngo Gogamukh Moinapara dolu tokké. Acha. Ngo kendriyo committee lok kébang abu ai. Acha, thank you, tato. Na, ngo ngokké lupénam anyik. Édé abín ki luto, asamajik aru onnanno ngoluk bitora dolung kídí dé. Kapé omang poraipé lagidakji, ba kapé dupé lagidakji. Aipé dung, kintu aru aipai. Aru kokang aru aipai pé poraipai. Odok buluk loi pini ngoluk sé kumsu so joma mílo. Abar ko joma gom bulu mayo. Ngolu koman kumsu joma tang malang. Silo nokké ao dé osubidha kang. Ngo BPL dei. Ngo BPL ao kona. Ngo poraipé poisa muskil kang. Kabo patoma. Édém pini ngo koman kumsu lo mamílo. Ngolu bihan bibostha ni bipom na. Acha. Sé kumsu do ngolu uddesyo dé édémpé. Acha, acha. Thank you, tato nokkolopé sin odokké, sé tato bulu sé, jonniki ngolukké koman kumsung émnam sém ager sém gerop bola. Aipé mépolu nolukolopé thank you so much, tato. Okay, sém gerati la gímolang, sémpé unnoti la gílangka émna nolukolopé asinang séglík dung tato. Sé tato, bye bye. Bye bye, bye bye.